Dagang nangutana na to guys nga kining manok kuno na may panahon nga dili mo itlog, natural jud siya nga siya. Nga ang manok dili jud na siya steading mag-itlog. Kay gikan sa buntag sayo mag-itlog na sila. Magkahapon na sila og itlog. Ang adlaw may itlog na sila alas 6. Na mao jud na schedule sa mga manok guys. Mo itlog sila alas 6 sa buntag. Pagkaugma ni ana mo itlog ko na mga alas 7. Dayon sunod ugma itlog na po na sila alas 8. Dayon alas 9, alas 10, alas 11, alas 12, alas 1, alas 2 sa hapon. Ayun sa alas 3 o alas 4, alas 5 ang pagpangitlog sa mga manok. Una yung mga schedule sa manok. Pagka alas 6 niya, dili na ka na sila mo itlog gabi. Alas 6 sa gabi, dili na sila mangitlog ang mga manok. Mangitlog na sila pagkaugma na po sa sayo. Mga naidili mo itlog anang adlaw tungod kay napna na siya kayo na abot na gabi dili na sila mo itlog. Itlog na pud ka na sila pagkaugma na po na sila sayo din balik na po na sila sa buntag sayo dayong magkamugto na po sila paingon sa hapon. Ano schedule jud sa mga manok nga pagpangitlog dili jud ang ngayon nga matingala kita nga karong adlaw wala sila ka itlog tungod kay ang pag-itlog sa manok dili steady nga oras. Gikan sa buntag magkahapon na siya antod makaabot jud sa kinahatunan tayo pag abot na jud sa gabi dili na sila mo itlog pagkasayo na sa buntag. Ingon na ana kinahanglan jud nga daghan jud kag mga manok nga ipangbuhi nga mga bayi gulahan mag-alternate na sila na ay dili ka itlog ang adlaw pero naara jud sila mag-itlog permanente nga dili jud kakabsan og mga itlog kay ingon man na ana ang manok bisan unsa nga klase nga manok mao na sila yung mga schedule jud sa manok. Mao jud na mga estilo sa manok bisan unsang klaseng mga manok bisan mga native nga manok ingon na gyapon ni ano. Pero nakadiferensya sa mga native nga manok kay lumlum sila pag umanilag itlog kay itlog sila pangilitan og 12 ka buok 11 ba ka buok o ngadto sa 13 ila ka nang lumluman og mga 21 ka adlaw mawala ang pag-itlog sa imong mga manok sa pipila ka adlaw mo dolar pa ka na sila mga bulan usa pa na sila maka-itlog og balik nindot jud nga dili native nga manok ang imong buyon basta para ka itlogon ra kanimo kung dili mga white leghorn ang imong buyon ingon ini mga manok nga mga Rhode Island kay kining Rhode Island dili gyapon sila malumlum mga dili jud kita ngayon matingala sa manok nga dili mo itlog ang adlaw ingon jud na siya na ana.